enggak. Jadi itu sama sih untuk cuma melawat ya, biar kayak gini aja ya kamu itu ya. Ini ya kita bikin berapa hari ya, aku baru bikin mau anak sih sekarang udah lihat aja bedanya sekarang kok kayak bikin beda ya. Itu ada pilihannya tapi aku nggak tahu namanya, yang nggak aku kasih ini aku jangan sedikit ada ini lah pokoknya gitulah, putih semuanya ya. Ini aku nggak punya terlalu saya ya, kalian mau yang tahu bisa ya, bisa tahu namanya yang mana, pokoknya inilah yang tahu namanya pasti tahu. Udah kita lihat ini loh, ini kemarin bentar guys, bentar ya, aku nggak lihat itu ya. Ini kok lipat-lipatan ya, ini basis kertas sama. Nah nanti kita kan aku pernah bilang pas di unboxing apa itu setting makanan, kita mau bikin yang bersih. Jadi kita bikin yang bersih kan kertasnya, nanti kita bikin bersih makanan bersih sini. Iya aku mau warna tapi kalau yang kecil aja aku bikin lagi. Aku tahu warnanya apa aja tapi tadi nggak kasih warna. Oke guys. Ini yang aku mau loh. Yang obatnya ada namanya kuku. Tapi jelek. Aku lupa gak dikasih taring-taring gitu ya. Kapan-kapan kita bikin yang skripsi ya. Tapi susah, lama loh guys. Aku pikir ini udah malam ya. So aku rambutnya lagi kacak sama gimana gitu. Dar. Ini rambut aku masuk. Kok bibirnya kayak pits-pitsnya gitu. Aku senang. Aku dapat yang ini. Yang sepertinya aku mau simpen bagus karena ini kayak ini aja sama ininya. Aku mau simpen di mana ya? Ini asik gitu ya. Yang aku mau. Kok udah incer yang kalau aku boy lagi bahas lagu yang kita mau yang kuku sama yang hijau sama yang pink itu lucu banget, soft warnanya. Kalau yang positif makaron itu aku maunya yang coklat muda, coklat tua, abu-abu, coklat tua, terusan biru, semua deh sama secret. Tapi aku nggak mau yang hijau, aku maunya jadi itu semua kan semua ya, tapi aku nggak mau semuanya, cuma
aku nggak mau pilih satu yang warnanya hijau. Aku nggak suka yang green grape gitu lah. Jadi aku udah bentar ya guys, aku mau itu jangan di skip dulu. Bentar ya guys. Kalian kalau yang have a seat, kalian mau pilih yang mana? Komentar ya. Sama yang sitting makaran, kalian mau warna yang apa? Boleh aku bikinin yang sitting tapi versi puisi, terusan aku bacain komentar kalian, terusan aku bikin yang warna kalian mau. Oke? Tapi satu aja. Kalau banyak itu berapa itu aku nggak bisa. Pokoknya ini yang aku mau. Udah 6 menit aja. Tapi aku mau kasih warna pas itu, tapi kok aku masih ingat pas itu mau kasih warna ungu, kan kuku warna ungu kan ya, tapi jadinya warna aku udah nyoba tapi kok gak bagus, jadi aku kayak gini aja. Anehnya aku gak suka itu kayak gini jelek. Terusan ya tuh mencong-mencong, tapi ini